Imeddukal yemferrǧen, azul, mselxir fell-aken, di tedwilt n wannar si tilivizyu aɣelnaw n tmaziɣt wis rebɛa, tadwilt yiḍan utlay di sefwahil, aglan asersit ɣef idiṛit waddad xuḍar, di yimlili aglan qqimen beɛd ma twexxer timlilit taneggarut, ssebt, l'accident xdem aglan axdem tarbuɛt n Lbeyyeḍ. Wannutlay f 10 wussan agɛeddan, f tertib n terbuɛin kul 10 wussan aglan n inari n waydahil n tedwilt n wannar, iḍa d merḥba dima s imcawer n tilivizyu aɣelnaw d Bdiɣ Semmas Maḥidin Ftaḥ. Maḥidin, azul. Azul a Farid, mselxir fell-awen ula d twalawen-agi. Tanemmirt. Farid Ayt Saɛad, azul. Azul a Farid, azul wid akka i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Tanemmirt. Ɛmer, azul fell-awen, azul i merra akk ad i ɣ-d-ittwalin lweqt-agi yeṭṭafaren tadwilt n wannar. Tanemmirt, Ɛmer. Zdat wara nutlay f wahil n tedwilt n wannar iḍa, ad nini taɛziyat tameqqrant i kul i twacult n Muludiyat Lbeyyeḍ, mani xedmen, usin-d ad iran di Tizi Wezzu, xedmen l'accident deg ubrid, mmuten sen uɛessas d usleɣmay mɛawen, Mass Meftaḥ d Mass Buzyani, ad ten-yerḥem Rebbi, zdat, yeɛni, tragédie, ma neqqar, di tragédie tameqqrant, lmektub, ad ten-yerḥem Rebbi, Xaled Meftaḥ akked Zakariya Buzyani, ad ten-yerḥem Rebbi, Rebbi yeǧǧ-asen-d lbaraka. Ncallah ad d-yefk Rebbi ṣṣber i twacult-nsen. Ad d-yefk Rebbi ccfa i ula imejraḥ. Imejraḥ, a Farid, taɛziya kan. D acu ad nini, ulac awal, acu ad nini. Wagi ruḥen ad leɛben ddabex uḍar, mmuten, mmuten, acu ad nini. Ɛmer Yamen. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, ǧǧan-d lbaraka i wakk ad ten-yessen akk. Ncallah, ad nẓer kan ttṣawer, yeɛni, ma kan hedra l'accident-aya deg ubrid di Tyart, Meftaḥ, yeɛni, ssebt n, mumkin qqaren ulac limkaniyat bac ad déplacer di ṭṭeyyaret, niɣ wwḍen-d msaken, yeɛni, mmuten deg ubrid, mani yella ugeffur, yella hametna deg ubrid, ad ten-yerḥem. Ih, kulci d lmektub, tura teḍra akkagi, ma nettaf axir, ma nhedder ɣef, amek s-qqaren, ɣef ddabex uḍar, professionnalisme di tmurt-nneɣ, wagi mačči d professionnalisme. Tarbaɛt ad truḥ, txeddem lɛedsat tura d si Lbeyyeḍ ɣer Tizi Wezzu, yeɛni, Lbeyyeḍ, Ḥmad, Tizi Wezzu. Bɣan ad rebḥen ccɣel yiwwas, ruḥen meḥsub f 6 tmeddit, ẓẓullen lmeɣreb, dɣa d wagi, yerḥem Rebbi, Buzyani-agi, Zakariya, netta d iẓul yes-sen. Ṭṭfen-d abrid, ṭṭfen abrid ɣef 6 tmeddit, ḥala ma rran leḥsab-nsen, ma 3 neɣ 4 n ṣṣbeḥ, leḥqen ar tesɛa tura timlilit. Ad awḍen s lexmis, ad ṭṭsen deg wass bac ad rren ass n lǧemɛa. Ad rren ass n lǧemɛa. Mais tettaf axir, lǧanaza n lmerḥum, ad yerḥem Rebbi. Professionnalisme ilaq, normalement, ilaq toutes les conditions, ilaq ad tili taṭeyyart, neɣ ad tili tamacint. Amyurar, ilaq ad s-tefkeḍ professionnel, ilaq ad s-tefkeḍ akk, akken i s-qqaren les conditions, amyurar. Axaṭer wagi meqqar professionnalisme. Qqaren belli taṭeyyart meḥsub dernière minute, meḥsub annulé. Umbeɛd, parce que c'était pas prévu ad ruḥen deg ubrid. Deg ubrid. Akka leḥsab acu nesla, mais qqaren d lmektub. Tura, i s-qqaren tagi tettweṣṣi wid i d-iteddun. Le professionnalisme, ilaq kul tarbaɛt ad tesɛu, amek i s-qqaren, les conditions, ad tesɛu les moyens. Mačči tarbaɛt tesɛa les moyens, snat terbuɛin, tlata terbuɛin, rebɛa, neɣ xemsa, neɣ setta sɛan les moyens. Wiyaḍ ur sɛan ara les moyens. Tura ma thedreḍ ɣef le professionnalisme. Professionnalisme d 16 terbuɛin. Ilaq i 16. Ad ilin les moyens, ilaq ad ilin les moyens, kullec, mačči tarbaɛt tesɛa les moyens, tarbaɛt ur tesɛi les moyens. Tura, Farid, qqaren imḍebbren-agi, tarbaɛt-agi n Lbeyyeḍ, bɣan ad d-asen di temsrafegt, lameɛna ur ufin ara imukan. Tamesrafegt, qqar-ak, ulac, ulac, xaṭer mačči kul ass. La ligne si Beccar, tamaneɣt. Si Beccar, si Lbeyyeḍ, llan deux vols. Llan ɣer Lbeyyeḍ. Tnayen d lexmis. Ur d-ufin ara imukan, donc usan-d deg ubrid. Acu ad d-iniɣ, ṭebɛen, akka i k-d-iqqar Muḥiddin, tura aql-aɣ di professionnalisme, mačči kan s wawal kan. Yernu mačči d lḥeqq, llan kra trebbuyaɛ sɛan akk ttawil, wiyaḍ ur sɛin akk ttawil. Ilaq ad sɛun akk kif kif. Tura akk win i yeḍran d mektub Rebbi, iban. Lameɛna, akk nekkni nettalas di lmektub. Ssebba. Ssebba, lameɛna nettalas. Farid, bṣeḥ kulci d lmektub, ad ten-yerḥem Rebbi. Mais ma kac men professionnalisme, txedmeḍ. C'est pas normal, ad truḥeḍ ɣef 6 tmeddit, ad d-leḥqeḍ ɣer 3 n ṣṣbeḥ, ad tleɛbeḍ timlilit. Professionnalisme, xaṭi. Comme qqaren amateur, amateur, amateur. C'est danger, c'est danger, c'est dangereux. Parce que y a ad teṭṭfeḍ abrid, 1000 kilomètres, ɣef 6 tmeddit, ḥma 3 n ṣṣbeḥ. Yella ugeffur, yella ugeffur, yella ugris, balak. Abrid, l'autoroute, neɣ mačči d l'autoroute, c'est dangereux. Tiert teččur d lbeyḍ, teččur abrid, tafti teččur s ujris, yeɛni. Yella iḍeyyeɛ. Yella ssebba, ass-nsen iwweḍ, yerḥem Rebbi. Ass-nsen iwweḍ, walakin ssebba, c'est un peu. Akken d-qqaren a Farid a xuya, d ṣṣeḥ yella lmektub. Bṣeḥ ula leḥder ilaq. Ṣaḥ. Ilaq bnadem ad iḥader. Ṣaḥ. Ma yella tḥudreḍ, txedmeḍ akk, tessewjdeḍ akk ttawil, tella-d lḥaǧa, ad d-nini d lmektub. Abrid-nni déjà tleḥḥuḍ deg wass iwɛer. Abrid-nni deg wass iwɛer. Donc, ma tleḥḥuḍ deg yiḍ, iḍ d amecṭuḥ, isem-is akken, donc, yettili tikwal ugris. Donc, atan acu yeḍran nekni, ad ten-yerḥem Rebbi, ilaq la prochaine fois txedmem ttawil, ncallah. Ncallah, yeɛni, ad yerḥem Rebbi kul, yeɛni, yeglan mmuten s lexṣuṣ Ɛessas d usleɣmay Mɛawen, ad yerḥem Rebbi Mass Buziyan d Mass Meftaḥ, ncallah ad ilin di lǧenna, ncallah ya Rebbi. Ma Mahdi, ad nruḥ ɣer talɣuɣa, neɣ ɣer ahil, neɣ lprogram, neɣ lbernamej, akken llan, sersen-t beɛd ssebt n ttɛjil n temlilit-aya, wass wis 11. Mbeɛd Farid Ayt Sɛid yeffeɣ-d ahil d atrar, mani ad ilint temlilin ass n lǧemɛa, temlilin ass, la deuxième journée ad tili ass n ttlat, timlilin n Lbeyyeḍ tuɛjlent zdat n JSK d CRB. Walakin tameddit-aya di dqiqa taneggarut yeffeɣ-d un communiqué sɣur la Ligue nationale, yeqqar-ak suite à la publication de la mise à jour du calendrier du championnat professionnel Mobilis de la phase aller, de nombreux clubs ont exprimé leur préoccupation quant aux difficultés de déplacement pendant la période de la fin de l'année. Yeɛni ssebt, taggara useggas, ulac, yeɛni, bac ad diplasin, ad iraren timlilin ad d-igguren, Farid, qui coïncide avec les vacances d'hiver, ce qui rend les déplacements plus compliqués pour nos clubs. Yeɛni, xaṭer liqar deg wahil-nni i yellan qbel ad yeḍru l'accident-agi-nni, liqar ulac ass-agi-nni wis sin n yennayer. Ad yili ass n ttlat, mardi. Week-end i iɛeddan akk ass n lǧemɛa-agi. Tura, mi nnan-ak tlaq, ils vont reprendre les compétitions, la ligue tprogramma la deux-agi-nni. Lameɛna, llan kra n trebbuyaɛ ilaq ad diplasin. Inus ad ttaggaden ɣef wayen i yeḍran akka-agi, bɣan akk ad ruḥen s tamesrafegt ma zemren. La fin de l'année, aṭas medden i yettdiplasi d les vacances et tout, ur d-ufin ara imukan d imesrafeg. Xaṭer mačči kan d amkan neɣ sin neɣ tlata, c'est une délégation. Iruḥ 30, ilaq 30 imukan. L'aller 30 imukan, surtout l'aller. Ikun ad ruḥen. Ur d-ufin ara, ruḥen ckan la ligue. Henna-sen a Farid, henna-sen la ligue, dans le souci de garantir les conditions de déplacement adéquates pour tous les clubs, la Ligue de football professionnel, LFP, a pris la décision d'apporter quelques ajustements au calendrier. C'est-à-dire, yeɛni, des ajustements, c'est-à-dire, sqeɛden kra n tɣawsiwin. Ur nefhim ara ma ass-agi-nni akk ad t-reportin ɣer anda, une date nniḍen, neɣ kra n temliliyin, ils vont les reporter. Donc, des ajustements divers, encore. Donc, après, il y aura plus de détails. Tura neẓra, ass-agi i d-iteddun, ass n lǧemɛa-agi-nni, ad yili wass complet, ma ass wis 11. Ass wis 11, ass wis 12. Ass n tlata, le 2. Ass n tlata, le 2. Ahat ad ilin kra n temlilin, ahat ad treporti akk, mazal ur d-iban ara. Mais tura, iban belli wagi-nni d ayen i yeḍran, la conséquence n l'accident-nni n Lbeyyeḍ tura, llant temlilin, xedmen leḥsab-nsen, même déplacement, ttruḥun ara n'importe comment, ma zemren ad ruḥen s tmesrafegt, par avion, neɣ même ma ruḥen deg ubrid, ilaq ad garanti belli ad ruḥen suffisamment à l'avance, ad afen l'hôtel, tfehmeḍ, ad afen anda ad nsen, après ad uɣalen, akkagi, di ttawil. Donc, nwala akkagi belli la ligue-agi, iban la ligue tient à, qqar-ak dima la ligue nationale, qqar-ak la ligue tient à rassurer qu'elle reste constamment à l'écoute des besoins et préoccupations des clubs dans le but de garantir les meilleures conditions possibles pour le bon déroulement du championnat. et ainsi assurer une compétition équitable. Yeqqar-ak les ajustements opérés seront communiqués ultérieurement. Voilà, ultérieurement. Mazal, yeɛni, détail, mazal ur tefki ara balak ass-nni ay ččan, ncallah, ad ffɣen les ad ibeddel, les changements ad ilin. Lameɛna, acu d-nnan, pour garantir une compétition équitable. Équitable. Yeɛni, ad yili lɛedl. Gar-as, ulac tarbaɛt i yesɛan l'avantage, tesɛa ttawil akken ad ruḥen, ad d-uɣalen ad nsen, alors tarbaɛt nniḍen ur sɛin ara, ils sont désavantagés. Donc ilaq ad ilin akk kif kif. Tirbuɛin imeqqranen i yellan tira, truḥent kan di ṭṭiyyart neɣ di mafakt, ma teqqar Farid. Tarbuɛt n Ṣṣawra i yellan, yeɛni les déplacements kul s ṭṭiyyart. Mačči ɣef Ṣṣawra, déjà, imḍebbren n Muludya cektan. Cektan ɣef la journée-agi, ass wis sin, tlata. Lxaṭer ɣef ayɣer? Zeffir la journée-agi n tlata, ad leɛben ssebt, ad leɛben akked CRB. Muludya, ad tleɛb akked CRB. C'est-à-dire CRB ad teqqim, ad teqqim ssmana, ur tetturar. Ad testeɛfu. Muludya, xaṭer, ur terni ad d-rnuɣ daɣen. Déjà, leḥzen mazal cwiya. Ṣaḥ, ṣaḥ. Ad txedmeḍ snat temlilin di 5 ayyam. Bezzaf. Bezzaf, terna 5 ayyam, terna di fin d'année. Di fin d'année. Nekkni neẓra belli fin d'année, tfehmeḍ cwiya, tettwaḥrec cwiya, ur telli vacances, akka yemnu menna, mačči d ḥaǧa i isehlen. U terna, ɣef wayen yeḍran i terbaɛt-agi n Lbeyyeḍ. Ṣaḥ, lukan ad neḍfer. Nuhni acu i xedmen tura? Xedmen d amris, ils ont rectifié le tir. Xedmen communiqué ass-agi, nnan-ak-d bac ad nḥeddu ahil. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wala le date akka i d-yenna, wala le date officiel. Ulac. Ass n tlata tettili ara tluɣ. Mačči ad reportin amatch-agi n dduma. Ad direct. Ad teǧǧen i wass n 6. Ad tili la deuxième. Ad tili la deuxième journée, ad tili ssmana. Ad tili d lǧemɛa akked ssebt. Mi tina n tlata ad tettwakkes. Mačči ẓriɣ belli la Ligue nationale xenqent cwiya f wahil-aya. Yeqqar-ak Lmuludya yecku, yeqqar-ak amek ad iran. D lḥeqq-nsen. D lḥeqq-nsen. Walakin c'est une coïncidence, yeɣli. Mačči coïncidence. Teɣli-d. Mačči coïncidence. Timlilit n CRB, iden Lmuludya tbeyyeḍ. Tagi ulac-itt di la journée. Ulac-itt di la programmation. Imi ur lɛiben ara ssmana-agi, bɣan ad tt-rren, ur txeddem ara akkagi, Allah ɣaleb. Xdem ssmana ar ssmana, umbeɛd zeffir le 6, zeffir ass wis 6, tzemreḍ ad txedmeḍ timlilit d tlata. Ur txeddem ara tura. Tura. Ad ak-wafqeɣ ɣer, ayɣer? Ad k-d-iniɣ. Tura ma yella l'argument-agi pour garantir une compétition équitable. Ma d pour garantir une compétition équitable, akk ad ilin kif kif, dagi aql-i wufqeɣ. Lameɛna, tarbaɛt n Muludya ad tecki, ayɣer? Xaṭer lukan leɛben deux matchs, trois matchs en 8 jours. Akked CRB. Aha, tura CRB sɛan des matchs de retard, ad leɛben chaque 4 jours. Ad yaweḍ lweqt, leɛben chaque 4 jours. C'est ça. C'est une programmation, ulac la journée le 2. Mardi, ulac-itt la programmation. Bṣeḥ, c'est plus fort, c'est plus fort. Ulac-itt, umbeɛd ad tessexdmeḍ, ad tḍurreḍ kra trebbuɛin. Llan gad i yesɛan, kis qqaren des déplacements. Les déplacements, balak. Bṣeḥ, Lmuludya yeqqar-ak, yeɛni, CRB treyyeḥ, treyyeḥ ssmana. Treyyeḥ ssmana, nihni ad reyḥen kan 4 wussan. C'est un derby quand même. C'est un derby, yesɛa azal d ameqqran temlilit-nni. D lḥeqq-hum. D mi cektan ugad-agi, Muludya, mi cektan belli ur bɣan ara acu la programmation, muqel kan tbeddel. C'est juste. Bien sûr, ceggɛen-d communiqué. Communiqué-agi iban belli timlilit n ass n tlata ad tt-kksen. Lameɛna ad d-yas yiwen lweqt, CRB ad leɛben chaque 4 jours, xaṭer sɛan des matchs retard. Mais yeqqar-ak c'est un derby. Win ad ibanen, win ad ibanen, win c'est normal. Meftaḥ d ɣer s lḥeqq, xaṭer CRB, niɣ CRB, c'est un concurrent. Bien sûr. Teɣli-d, ça, c'est pas équitable. Ça, c'est pas équitable, tagi. Tagi, CRB ad telɛeb deux matchs, u Muludya ad telɛeb trois matchs di ssmana, c'est pas équitable. Xaṭer ɣef ayɣer ulac-itt la programmation. Lukan elle était programmée déjà acḥal ayagi, là, c'est vrai. Mais tagi tusa-d zzyada. Ṣaḥ, maɛlic, ad neǧǧ Mass Yamani ɣer Ad k-d-fkeɣ ameslay, Farid, nekkini tenniḍ-iyi-d keččini les clubs ttuxenqen. Ula la Ligue nationale tettuxnaq. La, la Ligue nationale la tuxnaq. Lukan tesɛa littseɛ. La Ligue, ah oui, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, donc txedmeḍ am nekkini. Lukan tesɛa littseɛ, atan tdégagé 10 jours fin d'année. Donc même la Ligue nationale, puisque teḥbes talɣuɣt, ayen yeḍran akken di Ɣezza, ula nettat ur tesɛi ara littseɛ. Xaṭer même la Ligue nationale tettxemmim tura, mois de juin, zeɛma ad d-leḥqen les examens scolaires, tinna. Donc ula d nettat, elle est sous pression de programmer les journées de championnat. Meftaḥ yeqqar-ak, Beɛd le 6, beɛd le 6, zemren ad xedmen mardi, deux fois. Bien sûr. Dagi aql-i nekk yid-sen kini, xaṭer la journée n mardi, lukan i tt-swexxren à l'autre mardi. Mačči le 2, à l'autre mardi. Parce que tama iman-ik, ɣef annect-agi, surtout f l'accident i yeḍran di Akka. Tagi, oui. Ma f l'accident, aql-i wufqeɣ. Ma xaṭer ad leɛben, tleɛb trois matchs en 8 jours, tayeḍ deux matchs kan, c'est des professionnels. C'est pas équitable. Non, parce que yella, Farid, yesɛa lḥeqq, Meftaḥ di lḥaǧ. Xaṭer CRB Mouloudia, c'est des concurrents. Xaṭer c'est pas un match de retard. C'est pas un match de retard. C'est une journée. C'est une journée. C'est un match de retard, oui. Tu assumes. Tu assumes parce que mezwaru déjà nefhem belli on programme timlilin-nwen. Mais tagi, c'est une journée i rran di tlemmast. C'est pour ça i s-qqaren imḍebbren n Mouloudia, cektan, nnan-as, dima qrib kan ad tɛawdem. Tella une autre solution, tella tifrat nniḍen, puisque la journée-agi n 2, CRB ur tleɛɛeb ara zdat Lbeyyeḍ, ad tleɛɛeb un match retard. Non, nous les avons fait une journée. Voilà. Non, lukan xedmen, bṣeḥ match retard, zemren ara passer une journée. Non, bac ad xedmen match retard, c'est impossible. Ad nerju ma k-yeqqar le communiqué, yeqqar-ak les ajustements. Les ajustements, Farid, opérés seront communiqués. Balak azekka ad ilint. Samedi, yezmer ad yeffeɣ. C'est-à-dire, Farid, ad t-ajustin, mais ad t-ajustin juste minimum. Ad kksen le 2, ad t-awin ɣer le 6. Le 2, ad t-awin ɣer le 6. Ad xedmen ciṭaḥ les. Ulac les matchs, ulac n temlilin n la Coupe d'Afrique n CRB d Aha, ma d février. Ama ɣer février, ulac. Ala match n retard. Yella le match retard n L'Ahli. Aha, ma d ɛeddi la Coupe d'Afrique. L'Ahli, l'Ahli. Kif kif. Ma tekfa la CAN. Coupe d'Afrique, ma tekfa la CAN. Ma tekfa CRB, L'Ahli, ɣer ma tekfa la CAN. Xaṭer tura akk medden akk ruḥen. La CAF akk ruḥen ɣer Abidjan. Terbeḥ tirbaɛin taɣelnawt, ad ḥṭu en préparation tura, ad ssewjden i la CAN. Dayen, d waya yellan f Nekk ad kemmleɣ ameslay a Farid, même acu twala akken ad k-d-fkeɣ ṛṛay-iw, même la Ligue nationale ad tprogrammi plusieurs journées le mardi. Voilà. Même ad récupérer ciṭaḥ retard. Ilaq ad Ilaq ara nettu taqbuct n Lezzayer. Ilaq ad s-xedmen amkan, ilaq ad s-xedmen les dates-nsen. Déjà, déjà, ma taqbuct n Lezzayer, tani ils ont annulé même le tirage au sort. La cérémonie, la cérémonie, xaṭer ahil amezwaru yella le 8 juin, ad fukken kullec. Tura, voilà, donc, nitni tura ilaq ad ajustin ahil-aya, les programmes, ɣer f leḥsab n le 8 juin. F leḥsab le 8, le 8 novembre, ur tettu ara belli tarbaɛt n l'USMA akked CRB mazal ttekkit di teqbucin tifriqiyin, yenwa-ten-id en bonne position, qu'on est qualifié dans le quart de finale. Donc, ben, elles seront encore d'autres matchs retard. Tfehmeḍ? Donc, iẓeyyer lḥal. Non, il y a pas la, quand il y a des dates, il faut les exploiter. Dagi aql-i, dagi c'est le professionnalisme. Tu assumes, tleɛbeḍ taqbuct tafriqit, c'est normal ad k-programmin les matchs de retard. Voilà. Ad tleɛbeḍ. Wala c'est normal. À partir du moment où tqebleḍ, c'est le haut niveau. Le haut niveau, le haut niveau, tu dois assumer. C'est des compétitions internationales. Donc, tu assumes. La Ligue nationale de football, ad k-programmin les matchs de retard-inek, igal timlilin n teqbuct tafriqt. Bon, ahil n wass n la 11e journée, yeɛni ass wis 11, ahil nesɛa tisersit Mehdi Ben Toki, Xancla d Cclef f 3:15, le Paradou d Ṣawra 3:15, la JSK d Lbeyyeḍ la reportée, Biskra f 18 heures, mačči 18 heures 5, 18 heures, Magra, Suf f 3:15, Sṭif, Muludiyat Wehran f 6, l'USMA d Lmuludiya f 6, yeɛni ad tsaɛed, yeɛni, dderbi, yeɛni, dderbi ameqqran, Lmuludiya, l'USMA Muludiya, ma xir ad yili f 6 neɣ f 8, Farid, Meftaḥ? F 6 tura zik, tura d ccetwa. Lmeɣreb f 6. Meẓẓiyit wussan. Meẓẓiyit wussan, f 6 d ayen kan. 6. Ad semmeḍ lḥal, ad akwa. Ass amezwaru sersen-t f 8, parce que bzaf, lexmis. Bzaf, kan d anebdu. Non, yella, non, yella, c'est letnin. Kan ɣezzifit wussan. Anebdu ad tafeḍ f 8, c'est normal. Tura ccetwa, ad asemmiḍ, ad xemmen même ɣef imferrǧen. Ad iruḥen mebɛid, amek ara uɣalen s ixxamen. U dderbi zenzen kan kullec. Dderbi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ayen yellan di berra, kter ayen yellan daxel. Ma ttnaṣfa deg yiḍ ad ruḥen medden. Lɣaci d ameqqran. C'est pas lié à l'horaire. Nekk yeqqar-ak ma di guichet fermé, c'est bon. Dderbi Yusef, zenzen kullec. Di liḥala yelhan. Muludiya n Lezzayer teṭṭef amkan amezwaru. L'USMA attan tɛedda ɣer les quarts de finale n tqabuct n la CAF. Donc, ad yili tili lfurṣa taqacuct. Timlilit yelhan daɣen, timlilit yelhan daɣen lexmis. CRB d Oui, c'est lexmis, oui, c'est lexmis. CRB d CSC daɣen, kemmi tqacuc. Ublaili asilf, asleɣmay Mass Belmadi, bac ad iruḥ. C'est une condition. Belbuṭ. Belbuṭ xaṭi, Belbuṭ ad iruḥ, ad yekcem ass le premier. Ass le premier. Ah, win iwad fi lǧal condition physique, iwad. Belaïli, nenna-t-id dagi belli d amyurar ifazen, i yesɛan, i yettqaren, yesɛa potentiel d ameqqran, d amyurar yezmer ad d-yefk zzyada i terbaɛt taɣelnawt-nneɣ, mais yenna-as, yemfaham-it Lmuludiyya bac la veille as-yellef ad irar. Ilaq ad yexdem cwiya Belaïli. Belaïli, la, f temlilit. Ah, ilaq ad tt-yurar, c'est normal. Voilà. Sinon, xaṭer mačči d la date anda kecmen terbaɛt taɣelnawt-nneɣ ar stage. Voilà. Way, f wahil ag llan utlayen fell-as, u nerju ay ččan azekka, naẓer ahil nniḍen ag llan ad yili f ssebt n wass wis 2 n janvier, ma ass wis 12, yaxi, ass wis 12 ag llan, safen une date ag llan ad tsaɛed kull medden kull. Nruḥ ɣer 10 wussan ag llan inarihen, nurarihen, naẓer tertib si herbuɛt tamezwarut n Lmuludiyya ɣer herbuɛt wis 10, Meḥmud Jbayli, wejdan ɣedda ttaqrir f 10, n tertib 10 n terbuɛin himezwura, ad nesli ttaqrir n Jbayli. Mɣunt imuḥtarfet n ddux uḍar aseggas-aya, u igemmaḍ iṭṭunen mxalafen si herbaɛt ɣer tict. 10 n ddurat u amekhumen n wawal f amɣunt-nneɣ id n isleɣmayen. U hammin zemren siwa tlata n isleɣmayen ḥaḍan f imukan-nsen. Patrice Boumal di Lmuludya n Lezzayer, Zeɣdud di tiddukla n Beskra, u Maḍwi di Lmuludya n Wehran. Lmuludya n Lezzayer aseggas-aya udfen tamɣunt s legder u ṭṭfen amkan amezwaru s 27 n tneqqiḍin. Mani xasren di tict n temlilit di ddurt tis snat zdat leɣruz n Qsenṭina. U zemren ad rebḥen di tesɛa n temliliyin. 10 n ddurat hejren di samenṭagt n tarwa n Bab Lwad 29 n yiswin. U netta d uṭṭun n umezruy yella amur n umesway n temɣunt ɣer Luqa Bellayli 10 n yiswiyen. Nɛiji 6, Bayazid 5, Umerzugi 4 n yiswiyen. D igemmaḍ tutlayin u neɛten-d f tmenṭagt n timest aseggas-aya. U s wazal-nsen yeccer 9 n yiswiyen kul timlilit. Amenṭagt igedren hqabli tamḥaddit aqbel siwa 8 n yiswiyen. S wazal n qell n yiswi di hemlilit. Arbaɛt n Lmuludya aseggas-aya, tarselt-nnes nehni ccnawa, nniɣ amirar wis 12. Yellan bedden s legder u ttcarayen annayer n 5 lwiliz di kul tikli. U xedmen ttṣawer d ttawṣifat cebḥent u ɛant-id rruḥ ɣer wennar umezruy. Igudar n Ṣṣeḥra imeẓyan n Ṣṣawra arbaɛt iṭṭfen amkan wis sin s 18 n tneqqiḍin. Xemsa n temlilin d arbaḥ, tlata d amɛadel, u sent n temlilin d taxeṣṣart. Jerden 9 n yiswiyen, 4 n yiswiyen llan i umenṭag Usama Belleṭrec, sen i umenṭag Saɛd Ɛebdeljalil. Amḥaddit n Ṣṣawra haqbel 11 n yiswiyen. Ssisen 4 n yiswiyen zdat n terbaɛt n Lmuludya u tlata zdat n leɣruz n Qsenṭina. Ṣṣawra nezmer ad nini d tarbaɛt ad d-yusin s tsusmi, u bdun id n usleɣmay Ḥajjar, beṣṣeḥ igemmaḍ d ddurt tis setta ǧintit ad yekker, u iwella deg umkan-nnes asleɣmay atunsi Munṣef Lbiyawi, yellan yuɛad arbaɛt ɣer ubrid n igemmaḍ yeḥlan, mani rebḥen di tlata n temliliyin u mɛadlen di tict. Imeẓyan n Ṣṣawra kemmlen di ssbayr-nsen u sgurayen di temɣunt amek yelzem u ilaq lḥal. Amkan wis tlata si hejrit ṭṭfent tarwa n Sirta leɣruz n Qsenṭina u s temlilit timuxert zdat leɣruz n Belwezdad. Ssiyasi bdun aseggas-nsen s teqbuct n Tefriqt, wergen s zzerb zdat n terbaɛt n Yitri n Ssaḥel. Werni xesren di temlilit tamezwarut di Lbeyyeḍ s yiswi ɣer wellic. Ula kma yella rebḥen zdat n terbaɛt n Lmuludya di ddurt tis snat. Mbeṣṣeḥ asleɣmay Buɣrara yekker u iwella-d Ɛemrani yessnen axxam mliḥ. U xedmen igemmaḍ ǧǧin-hen ad alin di hejrit u 16 n tneqqiḍin. Si xemsa n temliliyin d arbaḥ, mɛadlen di tict u xesren di tlata n temliliyin. Hict ssisen seng n wannar-nsen zdat n Yitri Megra. Amenṭagt n ssiyasi hewweḍ ɣer ticekt n imsizlen di 13 n tikkal. U Ibrahim Dib netta d amesway s setta n yiswiyen, u Ben Caɛa s tlata n yiswiyen, u Belḥusin yessen. S wazal n yiswi yeccer 44 di himlilit. Acebbak n Buṣuf d Buḥelfaya yeqbel sebɛa n yiswiyen, ssisen tlata di hemlilit n tiddukla n Suf. Mbeṣṣeḥ Amḥemdit ur teqbil ca lak iswi di tlata n temlilin ineggura. U tɣawsa yettwarnin di terbaɛt n ssiyasi hewwellit ɣer wennar n Ḥemlawi. Cciyyeh n iǧǧin ad ilin deg ubrid ilaqen. U s lferq n tneqqiṭ f lɣerz n Qsenṭina ṭṭfent tiddukla n Cclef amkan wis rebɛa s 15 n tneqqiḍin, si rebɛa n temliliyin d rrbeḥ, tlata d amɛadel u tlata n txessarin. Amenṭag tehjer lakenta 13 n yiswiyen, yella nnṣib n umesway Agbanyo Ivra tlata n yiswiyen, u Ɛeddadi Tufiq sen n yiswiyen. U seg uɣir-nnes Amḥaddi taqbel 10 n yiswiyen s wazal n yiswi kul timlilit. Ayt bab n teqbuct n Zzayri-nneɣ tebdun aseggas id n Ɛebdelqader Yaɛic, yellan ur d-ikemmil abrid u yusi-d wernas atunsi Qays Lyeɛqubi, yellan yuɛad arbaɛt ɣer ubrid n igemmaḍ yeḥlan, lak ma yella mɛadlen di sent n ddurat ineggura. U ad teqqim arbaɛt n tiddukla n Cclef nettat ineɛten f wudem n yirar yeḥlan, d uswir ilaqen am nettat am terbaɛt n Paradou, aɣerbaz yeṭṭfen amkan wis xemsa, ulaken nettat s 15 n tneqqiḍin. Paradou aseggas-aya bdun s legder, wettun aseggas iɛeddan s usartu n imiraren kemmlen deg uhil n terbaɛt listratijiya. Paradou yellan xedmen awejdid n usleɣmay Leknawi, yellan ikker zdat n umdaw n temɣunt, u yeǧǧa amkan-nnes i usleɣmay Corentin Martins, u rebḥen di rebɛa n temliliyin u xesren di tlata u mɛadlen di tlata. Kuḥili d Tiṭrawi kul yict s tlata n yiswiyen, ǧǧin amenṭag taǧǧer d tesɛa n yiswiyen. Di 10 n temliliyin, sen n yiswiyen daxel n wannar-nsen u sebɛa berra. Ssisen xemsa zdat n tiddukla n Tbeskert. U seg uɣir-nsen iqbel Lɛessas Musawi siwa rebɛa n yiswiyen, cciya tiǧǧin tamḥaddit igedren ɣer luqa. Amkan wis setta ṭṭfen tarbaɛt n Lmudiya n Lbeyyeḍ, lakin nettat s 15 n tneqqiḍin, rebɛa n temliliyin d rrbeḥ u tlata d amɛadel u tlata txessarin. 10 n yiswiyen ssisen tlata n umesway Kamal Belmilud, sen i umenṭag Aḥmed Ɣanem u sen i Ḥital Remḍan, u qbel amḥaddit-nsen tmenya n yiswiyen. Lmuludiya n Lbeyyeḍ ur terbiḥ calak timlilit berra n wannar-nnes, ur texsir ca seng n wannar-nnes hanya, u mɛadlen tikli di Lbeyyeḍ u sent n tikkal berra. Arbaɛt n Lbeyyeḍ ha tedder di lḥalat n iman huɛer nezzeh, u rnan tmettant n uɛessas Buzyani d usleɣmay amɛawen Meftaḥ. Mamek ha tkemmel hamɣunet, u s lexṣuṣ werna lemḍerrat yellan ad hen-teǧǧ laksidan n ubrid di ssuger. 14 n tneqqiḍin u timlilit timuxert ǧǧint Lwifaq Asṭayfi ad ilin deg umkan wis sebɛa di Hejrit. Rebɛa n temlilin d rrbeḥ, sen d amɛadel u tlata n txessarin. Tarwa Lfewwara yellan abdaw-nsen yuɛer, u rnan tnukri n usleɣmay Ɛemran i d-yekrusen imerwisa, lak ma yella husi-d akebbanit n Sonelgaz. Mbeṣṣeḥ asay n usleɣmay Frank Duma d umɛiwen-nnes Raḥaw, yeǧǧihen ad d-tnan s legder u xedmen igemmaḍ ḥlan s terbaɛt tatrart u s imiran d imeẓyan. Tɣawsa hneɛt-d f uhil yellan hessersit akebbanit n Sonelgaz. 14 n yiswiyen hjer dihin amenṭagt n tarwa Lfewwara. Sebɛa deg wannar n 8 Mayu u tmenya berra n Sṭif. Yewwi-d ssisen Ɛeggun tlata n yiswiyen, u amḥaddi Coulibaly sen. U yeqbel Lɛessas Sɛidi 13 n yiswiyen, ssisen xemsa zdat n Lmuludiya n Lezzayer. Imeẓyan n Leqbayel la JSK yeddren inaḍ deg unezgum deg useggas yella yuɛer labas. Ɛawden aseggas-a abdaw d licam kellan ssaramen tarwa n Ǧerǧer. U s lexṣuṣ werna n usersi n tkebbanit n Mobilis d ttawilat yejmel. Beṣṣeḥ igemmaḍ u dellin calaqen, cciya geǧǧin asleɣmay Buzidi ad yekker u yusi-d deg umkan-nnes Roy Almeida. La JSK hjer d rebɛa n temlilin d rrbeḥ, sen d amɛadel u rebɛa n txessarin yejmel. Amenṭag tawi-d tmenya n yiswiyen, ssisen xemsa si berra u tlata deg unnar-nsen, sen n yiswiyen i Buxencus u sen i Berkan. U netta d uṭṭun idrus u s lexṣuṣ seng n unnar n umenzu n Nwember, s wazal n 0 yiccer 75 n yiswi di temlilit. Amḥaddi seg uɣir-nnes d uɛessas Raḥmani qeblen tmenya n yiswiyen, ssisen sebɛa berra u iswi deg unnar-nsen. 10 n ddurat mmirent u lweqt ḍelta werɛad zdat n terbaɛt sqeddent iman-nsent. U ttiɛadat ad d-igguren bac ad inint awal-nsent di ddux uḍar n temɣunt-nneɣ. Meḥmud Jbayli, akken llan ixedmen ttaqrir-a, yucan kul, yeɛni, ttafaṣil n trebbuɛin imezwura yellan. Lmuludiya, Ṣawra, CSC, l'ASO Clef, Lparado, Lbeyyeḍ, Biskra, Sṭif, d la JSK. Yeɛni, ad nebdu s terbuɛt tamezwarut yellan aseggas-a huker hafat, ifawin kul hukrint Lmuludiya, nni sɛan amsway amezwaru, Blayli 10, 11 iswiyen, Nɛiji, Bayazid. Bayazid, Ṭaher. Ya kul, yeɛni, iswiyen, Zougrana yewwi-d iswi, Benxemmasa yewwi-d iswi. Lmuludiyya. Sɛan lejrida, sɛan lejrida, Budal, Lezzayer, nenna-t-id deg umezwaru belli lḥaǧa i d-lhan ixedmen tarbaɛt n Lmuludiyya n Lezzayer, aseggas-agi, c'est la stabilité. Ǧǧan asneɣmay, ǧǧan Patrice Beaumelle. Ṣṣeḥ. Ulac abeddel aṭas deg yimyurar, xaṭer yeẓra d acu d-llan ilindi, xaṭer netta i ikemmlen taluɣa temɣunt tamezwarut ilindi Beaumelle. Donc, netta i ixedmen recrutement, netta i ixedmen kullec, u daɣen, amek i s-qqaren imḍebbren, fkan-as daɣen carte blanche. Donc, ɛawnen-t, d acu i d-yeǧǧan. Wwin-d Belaili, wwin-d Zougrana, wwin-d, yeɛni, Zougrana, wwin-d Daouk, wwin-d, amek i s-qqaren, Nɛiǧi. Nɛiǧi, yeɛni, d imuraren i yellan xeddmen lferq, xeddmen lferq. Bien sûr, xedmen lejrida, amek i s-qqaren, lejrida ifazen. Xedmen-as, Lmuludiyya sɛan un projet. Ṣaḥ. Lmuludiyya sɛan un projet avec. U sahel ad d-awin talɣuɣa aseggas. Bien sûr, bien sûr, xaṭer ad kemmlen kan akka, xaṭer hni deg ubrid, sɛan l'étoffe d'un champion, xaṭer sɛan lejrida i izemren ad tawi talɣuɣa. 10 temliliyin, ad d-tawiḍ 29 n yiswiyen, mačči ḥaǧa yettsahlen. D acu i d-nniɣ belli sɛan tamenṭagt tewɛer mliḥ. Ṣaḥ. Deffir n Lmuludiyya nufa Ssawra, yeɛni, amek yeqqar Meḥmud Jbayli di taqrir, sennahu s tsusmi. S tsusmi, deg umkan wis sin, 18 n tneqqiḍin, neɣ 19 n tneqqiḍin. 18 n tneqqiḍin. Aywa. Tleḥḥu ɣef tefdent, bla ma, surtout di tazwara-agi n talɣuɣa, ulac wid i yefkan, rebḥen xemsa n temlilin, rebḥen xemsa n temlilin, xesren kan snat n temlilin. Snat n temlilin. Sisen hic d Lmuludiyya. Xesren di tazwara, xaṭer ur La, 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 f Ssawra, Ssawra. Ssawra, ur bdin ara akken i ilaq lḥal. Ur d-ban ara Ssawra n zik-nni, jegḥen aṭas n tneqqiḍin di rebɛa temlilin timezwura. Après, ufan-d iman-nsen. Xesren kan snat n temlilin. Xesren snat, ih, fehmeɣ-k. Xesren kan, mais xesren-ten di tazwara, di début de championnat. Après, ils se sont repris. S leɛqel, s leɛqel, uɣalen, xedmen lxedma deg leɛqel. Nwala, on a retrouvé le collectif, xaṭer i yelhan di terbaɛt-agi n Ssawra. Ur sɛin ara itran. N'ont pas de star, jamais wwin star. Lameɛna, toujours, mecka d-wwin amyurar, ttawin-t amyurar i ilaqen. Xedmen un bon collectif, atan ak bla lḥess, c'est vrai, deg umkan wis sin, aṭas Serbie yesɛa les matchs retard. Non, nutni f Ssawra, nutni f Ssawra. Bac ad naqes lqima-nsen, yeɛni. La, mačči ad naqes lqima. Deg umkan tableau llan ɣer 10 ussan, ar d imezwura, ar deg umkan wis sin. Mazal ur yeɛdil ara le classement. Lameɛna, il faut leur rendre hommage. Xaṭer nniɣ-ak, chaque année, ils sont réguliers. Réguliers, sisen hamliyet, akken nexser kan, s temlin, sisen hamliyet i d Lmuludiyya. Ssawra. D ṣṣeḥ. Ssawra. Ssawra mačči d tarbaɛt i isehlen, u tana beddlen. Ma k-iqqar-ak Farid, bdu kan s leɛqel. Xedmen la transition, Ssawra beddlen la politique-nsen, Ssawra. Ssawra, tixren-is imyurar sɛan ismawen. Ama nek ttawin-d amek i xeddmen la formation-nsen, ttawin-d imyurar i d-izan deg uɣerbaz-nsen dinna di Beccar, u kda di les environs. Mais akken-nni xedmen amecwar yelhan. Bac siyasi nutni din, parce que ɣer lweqt din. Siyasi, xas akken asneɣmay beddlent, Lyamin Buɣrara, xas akken iruḥ. Rebḥen xemsa n temlilin. Xemsa temlilin, xemsa temlilin, ɛadlen di tlata, xesren 10 s La, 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 xesren tlata, xesren tlata. Xesren tlata temliliyin, ɛadlen deg yiwet temlilit. Mais d tarbaɛt i yesɛan lejrida telha, sɛan tamenṭagt telha daɣen, sɛan Cclef. Dib, Cclef. Cclef nenna-t-id belli Cclef tetturar mliḥ. Mi k-iqqar Meḥmud Jbayli, netta taglan yennaṭ, netta taglan wi taqbuct, teqqim ḥaf, ḥaf. Teqqim akken, xas akken iruḥ Ɛemrani, iruḥ Yaɛic, yusa-d wagi taqis, Yeɛqubi-agi, walakin terbaɛt n Cclef ma tettwaliḍ tetturar deg wannar, a xuya, ttferriǧ. C'est un spectacle. Ah, c'est un spectacle. Sɛan imenṭagen lhan, sɛan imyuraren lhan, sɛan tisqar la jeunesse. Spectacle ameqqran, a Farid, ɣer Paradou. Paradou, Paradou, aseggas-agi, tebɣiḍ ad xedmen lferṭ-agi ilindi, am iselken iman-nsen deg wass aneggaru, zdat terbaɛt n Larebɛa. Aseggas-agi, tebɣa, bdan akka i ilaq lḥal. Ya lukan ussan-agi i iɛeddan, ineggura ur llin ara akken i yellan, lameɛna selken iman-nsen di tazwara, inu amyurar-nsen, gar imyurar ifazen, ila Tiṭrawi, waqila ad iruḥ di lmerkaṭu-agi. Paradou, tetturar belli d tamḥaddit. Tamḥaddit. Tamḥaddit ifaz. Rebɛa iswiyen. Rebɛa iswiyen, rebɛa iswiyen. Uk daɣen asneɣmay i d-yusan, yerna-yas-d amek i s-qqaren, le plus, Corentin Martins, yefka-yas-d zzyada, uk daɣen aɛessas ifazen, Musawi, daɣen yefka-yas-d zzyada terbaɛt n Paradou. Rbuɛ tamejruḥt Lbeyyeḍ. Yeɛni, xdem 10 n temlilin, kul ḥlant, kul wid Lbeyyeḍ. Rbeḥ rebɛa, tɛedel di tlata, u xser tlata. C'est la révélation, Lbiḍ, aseggas-agi d 10 temliliyin. Zemreɣ ad k-d-iniɣ Lbiḍ kan tettexṣaṣ, jamais nebda, amek i s-qqaren, tamɣunt tamezwarut am ubrid-agi. Am useggas. Di 10 temliliyin. Yernu ilindi, ur nettu ara, xesren deg wass aneggaru zdat Muludya, ma rebḥen ad faken deg umkan wis tlata. Ma ilindi, bdan akka i ilaq lḥal, aseggas-agi-nni, ils ont confirmé, xaṭer llan aṭas tiḍuyaɛ, ad d-asen timaynutin di talɣuɣa, ass amezwaru, ad inin akka-agi-nni, ad fken akk, ad feclen. Akka-agi, ha, kemmlen. Ils sont réguliers malgré le peu de moyens. Ṣṣeḥ, u Biskra. Sṭif. Biskra. Ɣer Biskra. Biskra zdat n Baɛḍ Lbayḍ, la Biskra. Sṭif. Biskra, c'est moins deux. Sṭif. Maɛlic. Biskra, Sṭif, 14, 14 points, ɛla kulli. Voilà. Rebḥent rebɛa, Biskra, Sṭif, rebɛa, rebɛa. Kif kif. Goal average di li di suyen. Am Biskra, am Lbayḍ, rebɛa, rebɛa, sin, sin, tlata, tlata. Ṣṣeḥ, Biskra, aseggas-agi, ur beddlen ara tneɣmay. Xas akken Munir Zeɣdud yexṣer timlilit tamezwarut s xemsa, setta yeswiyen akked Paradou, ǧǧan-t. Ǧǧan-t tani uguren i sɛan, lmacakil i sɛan, mais muqel tura le résultat. Biskra tura acḥal aya, waqila xemsa temliliyin ur xsiren ara, ur xsiren ara. Ulhayem tameqqran, Yernu Biskra, yiwen wass, ma cfiɣ, ass wis tlata, wis rebɛa, li qal déclarer forfait. Ṣṣeḥ. Imḍebbren akk jebden iman-nsen, ulac idrimen, seg wass-nni sqeɛden iman-nsen. Ulhayem tameqqrant ɣer la JSK, llan nettṛaǧa ad tebdu seg wass xir, xir ma nekk neẓra-t, yeɛni, nettṛaǧa JSK ad tebdu am Lmuludya. JSK aseggas-agi mačči d tawaɣit n ilindi. Rebɛa, rbeḥ rebɛa, tɛadel sin u xser rebɛa. La, mačči d tawaɣit n ilindi. Lameɛna, par rapport aux moyens, par rapport akk asirem i yellan, akk lferḥ i yellan, mi Mobilis. A Mobilis ussan akk, aṭas i yessaramen axir n wayagi. Tura nwali, on est déçu, on est déçu par le rendement, les résultats, imyuraren, aṭas, wid imyuraren, aṭas deg-sen ur d-wwin ara akk, à part balak Kkes kan s yiwen, kkes Raḥmani. Raḥmani. Ass-a Cebbat qui a confirmé, winna ulac lehdur fell-as, lameɛna luxri, wiyaḍ amzun usan-d, ur d-wwin acemma. JSK, c'est, mi s-qqaren, ma nettaf axir, JSK, tarbaɛt tameqqrant, tesɛa ttarix d ameqqran. Mais JSK, c'est des erreurs de casting. Ama erreurs de casting, ǧǧan, kan nettaf xir, Mess Bouzidi ad iruḥ mezwaru. Ṣṣeḥ. Mezwaru. C'est-à-dire, non, c'est-à-dire, mathématiquement, rbeḥ rebɛa, xser rebɛa, u tɛadel di sent n temlilin. Drus, drus, di 10 temlilin, trebḥeḍ rebɛa temlilin kan, tarbaɛt yecban JSK. Ṣṣeḥ. Drus, atan Muludya terbeḥ tesɛa temliliyin. Ṣṣeḥ. JSK terbeḥ rebɛa temliliyin. JSK ur nhedder ara, JSK xas hedder ɣef ttarix-ines. Ṣṣeḥ, ruḥ. Erreur de casting. Erreur de casting. Bouzidi, ilaq imir ad t-kksen fin de saison. Aussi. Daɣen Rui Almeida-agi, ur neẓri ara ma yelha neɣ ur yelha ara. Akked daɣen imyuraren, llan imyuraren yelhan, llan imyuraren. Ṣṣeḥ, u CRB yellan xuṣṣen tlata n temlilin. Yeɛni, CRB yellan, rbeḥ rebɛa, texṣer kan sin u tɛadel di temlilit. CRB, amek s-qqaren, c'est des passages à vide. Sɛan jrida telha, ur tettagad ara terbeḥ. Ṣṣeḥ. Terbeḥ n CRB, CRB tesɛa 13 n tneqqiḍin, tella tlata temlilin iwexxren. Ṣṣeḥ. Ad terbeḥ, ad terbeḥ, ad tuɣal, umkan wis sin. Bien sûr, ad tuɣal umkan wis sin. Terbeḥ, CRB attan deg ubrid-is. Yernu kan CRB, ad uɣaleɣ ɣer wawal i d-nniɣ qbel ad tebdu telɣuɣa. CRB, ma ilaq ad serrḥen i telɣuɣa, iwakken ad awi taqbuct n Lafriq, ilaq ad xedmen akka. Ncallah, l'objectif, Champions League. Ad nruḥ ɣer yimefrayen, imefrayen, cwiya f yimefrayen, f tkerṭunin tiwraɣin, tizeggaɣin, taggellan. Ad nebdu s yimefrayen aggellan ad xedmen la Coupe d'Afrique. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nebdu s yimefrayen ixdem la Coupe d'Afrique, a Farid. Ifrayen ixdem la Coupe d'Afrique, retenu officiel. Teffeɣ-d lǧrida-nni ixdem la CAN akka d-ileḥḥun di Côte d'Ivoire, llan deg-s 68 inefrayen, ukkel tmura. 68 inefrayen, llan 26 inefrayen n tlemmast, llan 30 inefrayen imɛiwnen, llan 12 n lVAR. Di 68 ikuklani, llant setta tlawin. Setta lxalat i yellan dinna. Donc, nekkni llant les arbitres directeurs. Llant, tella yiwet l'arbitre, tanefrayt n tlemmast, snat temɛiwnin, tlata n lVAR. LVAR, ṣaḥ. Donc, llant setta tlawin. Nekkni, tamurt-nneɣ Lezzayer, ṣaḥen-d xemsa imukan. Xemsa imukan, d'ailleurs, ad ten-nhenni, ncallah ad xedmen une bonne Coupe d'Afrique. Agayla Ɣurbal, Ben Brahem, Gamuḥ, ukan d inefrayen n tlemmast, ila Gurari d anefray amɛiwen, akked Zerhuni d anefray amɛiwen. Ncallah ad xedmen lǧrida. Ben Brahem, lVAR. LVAR, d lVAR. D lVAR, d lVAR, mais akka tiwen, la Coupe d'Afrique i iɛeddan, iwin-t lVAR, ma d-ḥwaǧen ttxedmen-t. Ṣaḥ, ṣaḥ. Donc tella, ad k-d-fkeɣ kan, tella Lmerruk tesɛa 70 ifrayen, tella Maṣer tesɛa 70 ifrayen, nekkni nesɛa 50 ifrayen. Tella tamurt ay organizin taqbuct-agi n Tefriqt, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, tesɛa 30 ifrayen. Tiyaḍ sin, yiwen, tlata, donc tucin-d akk timura. Yeɛni newwi-d la moyenne. Newwi-d la moyenne, même nekkni 50 ifrayen, ḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ, u 50 ifrayen-agi, c'est-à-dire ad ruḥen ad arbitrin. Am Ɣerbal, am, mačči ad ruḥen ad qqimen. Am Tgurari, am, ad xedmen, ẓriɣ belli ad xedmen, zemren ad leḥqen même les tours avancés, inchallah. Zdat wara nutlay f tkerṭunin 10 wussan ay iɛeddan. Nutlay kan, niɣ nutlay f terbuɛin seg umkan wis 11 ɣer umkan wis 16, niɣ umkan wis 8, 9, seg umkan wis 9 ɣer umkan wis 16, ɣer nutlay fell-as Muḥemmed Udiɛi. Tamɣunt tamezwarut, mbeɛd 10 n wussan, ad d-nef nnefṣ usefser, terbuyaɛ teṭṭef-it terbaɛt n l'Entente d yilmeẓyen n Leqbayel. Tarbaɛt n tiddukla n Beskra s 14 n tenqiḍin. Tarwa n Zziban s umesway-nsen Ṣeddiq Baɛli d-yewwin tlata yiswiyen, ssawḍen ad rebḥen rebɛa temliliyin, mɛadalen di snat u xesren tlata. Tamenṭagt-nsen wwin-d 10 yiswiyen, ma yella tamḥaddit-is wwin-as 12 n yiswiyen, xas ma yella tiddukla n Beskra txuṣṣ-itt temlilit. Deffir-is kan ad d-naf tarbaɛt n tiddukla n Xencla, d tarbaɛt n yilmeẓyen n Belwezdad s 13 n tenqiḍin. Taneggarut-agi mazal-as tlata n temliliyin. Tarwa n usleɣmay Pakiṭa rebḥen rebɛa temliliyin, xesren di snat u mɛadalen di yiwet. Wwin-d 10 yiswiyen, wwin-asen-d setta yiswiyen. Tarbaɛt-agi amesway-nnes d Isḥaq Buṣuf i d-yewwin sin yiswiyen. Ma yella tarbaɛt Siskawa i yebdan akken iwata s usleɣmay Lɛuqbi, syin akkin yusa-d Leknawi i iruḥen tufa-d iman-is di 10 temliliyin, tesɛa 13 n tenqiḍin, rebḥen rebɛa temliliyin, mɛadalen di yiwet u xesren xemsa. Tamḥaddit-is ur tfaz ara, imi s-d-wwin 13 n yiswiyen, ma yella tamenṭagt-is wwin-as tmanya n yiswiyen, u amesway-nsen d amyurar ifazen d Baku sin yiswiyen. Tarbaɛt n Yitri n Megra i yeṭṭfen amḍiq wis 12 s 12 n tenqiḍin di 10 temliliyin, ula d nettat tamḥaddit-is ur tgerrez ara, imi s-d-wwin 12 yiswiyen, u wwin tesɛa yiswiyen, d amɛadal di tlata n temliliyin, terbeḥ tlata u texṣer rebɛa temliliyin. Amesway n terbaɛt-agi d amyurar yesɛan tirmi meqqren, Ḥemza Demman s tlata yiswiyen. Ma yella tiddukla n Lezzayer, mbeɛd rrwaḥ n usleɣmay Ɛebdelḥaq Ben Cixa, iruḥ-d usleɣmay Garrido. Tarbaɛt yewwin taqbuct n la CAF terna Super, lumuṛ-is ur gerrzen ara di temɣunt, nettat i yuraren sebɛa temliliyin, tewwi-d sebɛa yiswiyen, wacebbak-is imbawel sebɛa tikkal, war tura d Benzaza i d amesway n terbaɛt sin yiswiyen. Tarbaɛt umalu n tmurt n Lḥemrawa i yesɛan iɣeblan meqqren di lmerkaṭu meqbel ad d-taweḍ tkebbanit, tarbaɛt i d-yefkan ddeqs i ddabex n tmurt-nneɣ tettidir ussan ur lhan ara, imi teṭṭef amḍiq wis 14 s setta tenqiḍin, imi tamenṭagt-is d tin iḍeɛfen di temɣunt, u tewwi-d kan tlata yiswiyen, ma yella tamḥaddit-is wwin-as tmanya yiswiyen di tmanya temliliyin, u tesɛa snat temliliyin yettwawexxren. Ma yella di taggara umizwar, ad d-naf tirebbuyaɛ i d-yulin aseggas-agi, amḍiq wis 15 teṭṭef-it terbaɛt n tiddukla n Wad Suf, imi tamḥaddit iḍeɛfen di temɣunt s 24 yiswiyen u tewwi-d tesɛa yiswiyen. Teṭṭef amḍiq meqbel n taggara s rebɛa tenqiḍin. Wa d-nesmekti di tesɛa yiswiyen-agi, d amesway Baṣu i yessawḍen ad d-yawi rebɛa yiswiyen. Ma yella tarwa usleɣmay Tziri Bilal i d-iwwḍen mbeɛd rrwaḥ n Busbiɛa, tarbaɛt n Yitri n Ben Ɛeknun teṭṭef amḍiq aneggaru s tlata tenqiḍin, imi tamenṭagt-is ur teǧhid ara u tewwi-d kan rebɛa yiswiyen. Ma yella tamḥaddit-is ɛebban-as 14 yiswiyen. Ad d-nesmekti tarbaɛt n Ben Ɛeknun txuṣṣ-itt temlilit, war tura werɛad terbiḥ timlilit, temɛadal kan di tlata temliliyin u texṣer akk timliliyin i d-yeqqimen. Wannect-agi-nni, meqbel tuɣalin n talɣuɣa taggara n ddurt, nettat i yettwaḥebsen sebba txazabit i d-iḍran i terbaɛt n Lmuludiya n Lbeyyeḍ. Yay tirbuɛin i yellan deg imukan imeggura, Meftaḥ, Ben Ɛeknun, nebdu s Ben Ɛeknun, nali. Ben Ɛeknun, nali d aseggas. Hira tesɛa, mazal ur terbiḥ. Yexdem kan tlata n Tlata mɛadal. Tlata mɛadal, tella tesɛa temliliyin, ur terbiḥ ula d yiwet temlilit. Tlata umɛadal daɣen. Donc, d tarbaɛt zemreɣ ad k-d-iniɣ ur d-bdan ara mliḥ, bdan ara deg ubrid uṣub. Tamezwarut. Am tlata am Wad Suf. Asleɣmay iruḥ bɣi seqqem Busbiɛa, yusa-d Ziri Bilal. Donc, d tarbaɛt ara iwalef ara. Wad Suf. Iwalef ara ɣer tamurt tamezwarut. Wad Suf kif kif. Wad Suf am Ben Ɛeknun, Belɛeṭwi daɣen, Iruḥ u daɣen d tarbaɛt yesɛan ugur. Welhwa yemkel ɣer Lmuludiyya n Wehran. Lmuludiyya n Wehran, kul aseggas akka. Kul aseggas akka. Sɛan ugur n tedrimt, sɛan ugur n idrimen, les dettes, même daɣen asleɣmay Buɛekkaz, même ad yufar iman-is ar tura. Ṣṣeḥ, l'USMA. L'USMA tesɛa sin udmawen, tesɛa udem n tqabuct. La, la, neqqim deg udem-a, deg udem n Talɣuɣa. Talɣuɣa. Nehder ɣef udem n la CAF, la CAF. Hira sebɛa n temlilin, terbeḥ kan snat temlilin, texser rebɛa. Non, di Talɣuɣa attan ar deffir, di Talɣuɣa. Ɣer tlata n temlilin timtuxer, ɛla kulli ḥal. Même ur tessefraḥ ara, même urar, urar, urar. Urar ulac. Di temɣunt tamezwarut, ur tessefraḥ ara par rapport ar temlilit n teqbuct n la CAF. Magra d Xencla. Magra, Xencla, Magra, zemreɣ ad k-d-iniɣ Magra cwiya. Magra yusa-d, amek i s-qqaren, usleɣmay tunsi, yefka-asen-d, amek i s-qqaren, udem yelhan, même urar tturaren mliḥ, ttawin-d iswiyen par rapport ar terbaɛt n Xencla. Xencla, mačči di liḥala i tella. Xencla déjà atan ččan sin isleɣmayen. Ččan, amek i s-qqaren, Murad Lɛuqbi, u ččan Lkenawi. Donc, d tarbaɛt ilaq, meḥsub, ad tqeɛɛed iman-is, neɣ qrib ad iruḥ lḥal, xaṭer Xencla mačči akka i tella. Sin wawal bac ad nɛedda ɣer Mass Yamani. Wagi di terbaɛt n Belɛeknun akked Ssuf, ulin-d aseggas-agi, lameɛna ttun belli ilaq ad rebḥen, ad rebḥen kra n tneqqiḍin. Bdan, tziri belli wis snat, sin yemɛadalen, mais balak, ncallah kan ur ifut ara lḥal fell-asen. Xaṭer l'MCO, zemren ad t-qeḍɛen, ama l'MCO tura fran iguren-nni n tedrimt, atan ad qualifien les joueurs-nni-nsen, ad uɣalen. Ma terbeḥ l'USMA, ahat, tellement wwin, ili d-yewwi taqbuct n la CAF, ili wwin la Super Coupe, aseggas-agi mazal-iten kaginit, ils sont un peu décompressés. Ṣṣeḥ. Allaɣ-nsen mačči di Talɣuɣa. Si Xencla d Magra. Xencla, Magra leɛben bien. Ssenɛen ur ilaqen, les résultats ur tbiɛen ara. Xencla bdan akka i ilaq lḥal. Trois matchs, trois victoires. Après, feclen ciṭ. Ad nruḥ ɣer Mass Ikerṭunin, ur telli neɣ Surif, akken xedmen inefrayen, 10 wussan ay iɛeddan. 10 wussan akka, Farid, ttwalɛebent 74 temliliyin. Donc, llant setta temliliyin, setta temliliyin i yellan retard, tlata n CRB, tlata n l'USMA. Di 74 temliliyin-agi, ssufɣen-d inefrayen 322 tkarṭunin tiwraɣin. 322. 322. Ssufɣen-d setta tkarṭunin tizeggaɣin. Am ḍambeɛ. Donc, ad k-tmeslayeɣ ɣef tkarṭunin tiwraɣin, di tkarṭunin tiwraɣin-agi, llant 39 les contestations de décision. Di 74 temliliyin. Ṣṣeḥ. Umbeɛd di 39-agi, llant 13 contestations de décision, meqbel ad d-yas le circulaire numéro 2, le 9 novembre 2023. Umbeɛd le circulaire-nni appliqué à partir de la cinquième journée. Ṣṣeḥ. Donc, c'est la cinquième journée, ama la 10e journée. Ass wis xemsa. Ass wis xemsa, ɛṭik ṣṣeḥa, ass wis xemsa. Alammi d ass wis 10, llan 26 icetkiyen ar imefrayen. Yeɛni, donc, 26 les contestations de décision. 26 i ixellṣen. 26 i ixellṣen. Donc, a Farid, tzemreḍ ad txedmeḍ leḥsab. 26 par 10 millions, 260 millions. 260 millions. Hata. C'est-à-dire la moyenne de 4,35 i lmatch. C'est-à-dire rebɛa tkarṭunin i lmatch. Donc, i temlilit. I temlilit. I temlilit, tella yiwet lḥaǧa telha, setta tkarṭunin tizeggaɣin, i setta yid-sent di 74 temliliyin, c'est-à-dire d ayen yelhan. U setta tkarṭunin tizeggaɣin-agi, usant-d s le cumul de cartons. Tawraɣt, tawraɣt. Carton, tawraɣt, tawraɣt. Mačči s jeu agressif, neɣ le jeu brutal. Donc, d ayen yelhan, setta tzeggaɣin di 74 temliliyin, c'est-à-dire d ayen yelhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni, iselmek a Farid. Ad kemmleɣ ameslay. Kemmel, kemmel, kemmel. C'est-à-dire, ass wis 10, deg wayed llan akk lani les contestations de décision, llant deg-s sebɛa les contestations. C'est-à-dire, d ass akka aneggaru. Ass-nni wis 10, llant sebɛa, sept contestations de décision i yellan deg-s. Yeɛni, yeɛrem les contestations. Donc, ilaq tin 10 imelyan, ilaq ad nettali ɣer 25 milyun, niɣ 40 milyun. Même ad teqqim akka, même ad teqqim akka 10 imelyan, tura ma txellṣen imruyen akka, ad txellṣen, zreɛ bla d rnaḍer, ussan i d-iteddun, ncallah. Ad nerju les contestations akked iwuguren di taggara n Talɣuɣa. Xaṭer mazal la pression. Mazal. Ma di lḥers, l'accession, le maintien, le titre, dinna, 10 milyun weɛrit daɣen. 10 milyun tuɣal ara di contesté. Non, ay qqar-ak asma yeffeɣ-d la circulaire, tnan uɣalen kter. U meɛna les matchs, llan 54 les matchs. Imezwura-nni llan 20 les matchs, c'est-à-dire 13 contestations de décision di 20 temliliyin. Smi 26 les contestations di 54 temliliyin, axaṭer rebɛa wussan kan. Tfehmeḍ? Wiyaḍ-nni llan 54 temliliyin di setta wussan. Di setta wussan. Di setta wussan. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, Meftaḥ, d ayḍa nexdem tameẓyant, ɛla xaṭer fell-asen talɣuɣa. Ɣer wass n lḥedd ad iggurn, ad yati talɣuɣa. Ad yefk Rebbi ṣṣber, ad yerḥem Rebbi ula d yemmuten. Amyurar Buziyan Zakariya, akked Xaled Meftaḥ, ad ten-yerḥem Rebbi, ad yefk Rebbi ṣṣber i twacult. Tanemmirt, Meftaḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, di lqabel, ncallah, ur ttinin iguren-agi. Ncallah, si ɣer zdat, bla ma naẓer ccwalat-aya n yibriden. Ad ten-yerḥem Rebbi, u ad hduɣ isem-is asbirk i uḥbib-nneɣ Benmira Ɛebderrezzaq akked madam-is, ira ɣur-sen uqcic isem-is Aksil, asin ad yettu Rebbi di lɛezza-nwen. Tanemmirt, Mass, tanemmirt. Tanemmirt ma nemdukkal, lǧumhur ameqqran deg d-yiwen twala uẓar tadwilt n wannar. Tanemmirt i kul ixeddamen n teknik studio wis 3 tilivizyu Ajazairi fi xemsen Mahdi Ben Turki, tibɛawent n ssmana l-yeddu, akken ɣad teqqim deg lxir d lehna, ncallah.